deix jai nyanc nzengc cuqv niaa wuov naaic. Ih, mv maaih doic aqv. Wuov naaic mv maaih mienh yiem biauv mv bei. Meih mingh zoux gong nzuonx daaih. Aeqv, yie maaiz duqv deix ga'naaiv nzuonx bun mbuo. Dauh maa ni? Nziex yie ndau guaix paangh aqv haac. Aa yaac mingh zoux gong lauh haic, mv duqv nzuonx aqv. Mv hitv ziouc daaih duqv nzuonx, jangx gorngv mbuox wuov. Oc, yie maaiz duqv deix houx daaih zuqv mingh zoux cing-jaa nor. Ndaauv daaih mingh zuqv mv horpc, maaih deix dangh maaih tengx yie gaatv yietc ndoqv biei oc. Mv zeiz dangh njang hnoi mv maaih zuqv. Ih hnoi yie mv nangc duqv kungx aqv, oix zuqc zieqv ndaan mingh maaiz la'haaix. Meih heuc dauh maa tengx meih zoux dangh duqv maah. Buatc meih maaih diqv maengh deix maaih nyungc sic mbiauh yie mingh ih hnoi liuz. Mv maaih nyungc niaa, yie daaih ga'naaiv mungh ndongv ga'naaiv ndonx. Hnoi mingh huaav hun gaeqv lai, la'kuqv mbiauz an jienv biauv, zouv gau lauz nzengc mingh hitv dauh maa gorngv i joux niaa. Ninh mv zeiz zungv korv-fiqv caeng mbiauz daaih hitv ninh gorngv i ziex joux hnangv, mv maaih nyungc lorqc. Aengx gox daaih zungv la'ngopv deix la'haaix hnangv maah. Maa aac, yie mingh zoux gong nzuonx daaih loh. Orv, nzuonx daaih se longx maah. Aeqv, yie maaiz duqv deix ga'naaiv bun meih aqv. Ov, nzueic ga'weiv. Dorh mingh siou jienv a'deix zanc juangv hitv zorqv daaih nzutv jienv nqorngv mv nangc juangv maah. Aeqv, laengz zingh meih oc. Oc, yie maaiz duqv deix houx ndaauv daaih mingh. Meih tengx yie gaatv yietc ndoqv mingh njang hnoi. Yie zuqv mingh maaiz zoux cing-jaa oc. Aeqv, an jienv ndaaux maah. Mv baac deix dangh yie oix zuqc jiex maengx mingh mangc wuov dauh gu butv baengc. Oix zuqc mingh caux ninh nziaauc dangh, meih mv heuc dauh nyaam tengx meih zoux. Ninh oix zuqc zieqv ndaan haaix dauh njang hnoi dorh mingh maaiz nor. Ninh naaiv maaih zanc duqv kungx aac, ziqc ziangx ga'naaiv mungh ndongv. Hnoi-hnoi zorqv caeng mbiauz zouv jienv mv mangc, zouv lauz nzengc nyanc zungv nyanc mv benx. Gorngv i joux liuz yaac maengh tengx maengh daaih tih hnoi waac zungv gorngv bun duqv tengx norm bei. Ninh zungv caux bouc hnangv mv zeiz baac ih, haiz meih gorngv liuz ninh zungv hnyouv nangc daaih maah. Maaih nyungc deix yie daaih caux ninh gorngv maah. Muoz, wuov naaic buatc zuqc heuc naaiv hlo haeqv ga'yaac daic aqv. Nzuonx daaih lauh aqv, daaih lorz yie maaih nyungc faah. Yie zungv jiex jaang nzuonx daaih hnangv niaa. Yie mv deix houx ndaauv aac, meih tengx yie gaatv yietc ndoqv mingh oc. Njang hnoi yie zuqv mingh zoux cing-jaa. Dauh nyaam ni wuov, naaic ninh gong niaa, meih mv heuc ninh zoux. Meih gunv naaiv jienv ndaaux deix, zanc yie duqv kungx yie tengx meih japv maah. Nor yie laangc jienv ndau deix meih tengx yie japv dangh oc. Yie mingh mangc dangh lingh gaax deix nor. Aa yaac mangc gaax yie deix houx horpc fangv gaengh aqv. O yo, naaiv faaux nor, mv deix guaix zing nor. Wuov naaiv yie naaiv houx naaiv fungc haaix nor nangh aqv naaiv, zuqv duqv benx nyei mv hitv. Wuov yie hiuv, wuov yie daaih gaatv hnangv meih gorngv nor gaatv yietc ndoqv liuz kuangx jienv wuov hnangv niaa. Wuov yie gaatv liuz zungv mv baac nor nangh niaa. Wuov fungc haaix nor wuov. O, zeiz aqv huaax. Maa aac, maa, zoux nyungc ga'naaiv lungh njang njang nor lomx tengx lomx deix nyei. Meih mangc gaax yie mv deix houx hnangv nor daaih naaiv. Wuov hnoi yie zorqv meih deix houx daaih gaatv yietc ndoqv hnangv meih gorngv nor hnangv niaa. Nor mbuo buo dauh daaih, yietc dauh gaatv yietc ndoqv, yie mv deix houx mingh buo ndoqv nyei niaa. Wuov naaic nor se zuqv duqv benx nyei. Mv hitv se maaih nyungc zuqv mingh zoux cing-jaa nyei houv naaic. Yiem ndau se hnangv jiepv caux nda'maauh nor, waac mv caux doic gorngv, haaix dauh gaatv liuz yie mv deix houx zungv gorngv. Ni, aav baav fai fiuv sic se hnangv nor deix, hnangv nor se corc aengx haih zoux duqv cuotv nyungc nyei. Juangc biauv mienh se zuqc dongh hnyouv nyei cingx daaih mbiauh, mbuo haih horpc mbuo hnyouv hnangv hitv. Njung haaix nyungc njung aah, deix yietc baah juonh beiv. Maa aac, yie tov zuiz oc.